Mi imamo pa ekskluzivne posnetke. Takih posnetkov še noben našega predsednika. Tu ne gre za Sovo. To, kar se piše, hujše stvari so se dogajale v Ameriki. Marjan Šarc in Melania. Grega Groznik je bil tam, se je infiltriral v stolpnico Trumpovo, kjer sta se na skrivaj dobila slovenski premijer in Melania. Poslušajmo. Dear Mr. Šarec, Dej, baba zoparna. I was Mater imaš very, grdga desca. Kaj tu when I imaš? was model, Slovensko govori, no, kaj bo zdaj to? Lisa lingerie, Ja, Naj povemo, da sta se pogovarjala, on je bil serpentinšek, ona je delala za listco, spodnje perilo in da vidim, kako je pogovor tekel dalje. but then you were, se spomnim, jaz sem bil serpentinšek, ti si tiste modrce nosila. of Mater, je course, bilo of dobro. course, yes. Ma sej si iz Sevence, no, kaj zdaj govoriš? I was born in Slovensko govori, Slovenia, ne? yes, Ej, no. but there was, Donald ima tak zaganan I stik. saw you, Mater, ni dober. I saw you once, Ja, avans, ja. Sem pa were- dal avans. Upa sem, you ja. were great actor and we Ja. drank Črni Ja, baron. samo. Ja, črni baron sva pila, ja. Yes, O, je bilo course. dober. it was great beer. Pri Črnem Petru sva pila črni baron. Mater, je bilo Ja. dobro. You were always pa pil. funny. Ja. You were always Eni funny. vinček pijejo, eni vinček pijejo, štopci in liker, mene skok to silijo, saj sem šofer, ne? Ja, eni pa And črni now- baron, eni črni baron pijejo, štopci in liker, mene skok to silijo, saj sem šofer. Donald tega ne zna. Ne zna No, tako Donald zapeti. Ne, doesn't Donald ne sing zna. so great, and now we have Baron. Ja, ja, baron, črni baron. Yes, Eni course. vinček pijejo, It's štopci mine. in liker, It's- mene skok to silijo, saj sem šofer. It's Zdaj my- na pot. it's O, my zdaj- son. Ne, tukaj pa ponovi, zdaj na pot. Baron is my Ne, son, and this is Ne, baron Fact? smo pili. we have Thanksgiving. Kaj dej slovensko This, govor, pa pojva slovenske pesmi, of course. baba zoparna, no, ne greva. En vinček pijejo, šnopci in liker, Liker. mene skok to silijo, saj sem šofer. Zdaj na pot, Zdaj na pot, brez nezgod, prenesgod. šofer, srečno pot, No accidents, kot domov, car accident. boš zavil, priljubci I boš don't drive počil. because I Vidite, have pa chauffeur. Ne, slovensko, Yes. no, slovensko. Yes. Priljubci boš počil. To je dobro, mater. Great, Ali če v slovensko govorila. Drage poslušalke in poslušalci Radia Gaga, YouTube je tista platforma, na kateri si naročite na naše oddaje. Ne? Zgoraj mislim, da morate nekaj klikniti in potem spodaj and so on, you get subscribed and that's it.